Nyob zoo, nyob zoo rau cov niam cov txiv sawv daws na. Hnub no ces cov me nyuam xeeb ntxwv no yuav los noj dib sib xeem, noj es dib tag ces yuav noj es cov txiv nyob hauv lub rooj hauv no na. Yuav noj cov txiv nyob hauv lub rooj hauv no, ces sib xeem seb leej twg noj tag, yog leej twg noj ua es yeej lawm ces tau 2000 nyiaj kij nyob hauv lub rooj hauv no. Nej puas tau npaj txhij? Txhij os. Nej puas tau npaj txhij os? Phua laib me ais zog. Lawm, kuv hais li no rau nej, yog tias nej leej twg noj tag es nplaim dib no ces nej cev qhov ncauj los mus noj cov txiv hauv ko. Yog tias nej leej twg noj yeej no ces yog tias tus yeej thib ob ces tus thib ib ntawd tau pais yuav ib pob qhob noom faib es dab tsi, cov yeej es cov tsis yeej tom qab na, ho tus yeej thib ib ces mam au 1000, ho dab tsi, tus yeej thib ob ces cov yeej tom qub qab sab plaws ces tus yeej thib ib ntawd muaj 1000 coj pais yuav qhob noom es rau nej sib faib noj na, nej puas ok li ntawd? Ntawd ces npaj ev tes. Noj txhob khib lawm es noj zoo zoo os. Ib, ib, npaj txhij ka. Ob, txhob maj. Ob, ib nrab, peb, leej lug. Maj mam noj, maj mam noj, maj mam noj. Nam ev tes, nam ev tes, ev tes, ev tes. Nam khib khib lawm, nam tsis ev tes lawm. Maj mam noj ua ob voos, ob voos yuav laib 2000 tiag tiag li lawm. Tub Lag, Tub Lag cev koj txhais tes los kho koj daim zog. Maj mam noj, maj mam noj. Noj tiag tiag. Noj qhov huv tsis tshee ib qho liab li. Aib koj tsis tsuag tsuag, aib koj tsis tsuag nam yuav yeej. Nam ev tes txhob khib khib lawm nam. Nam xuas tes, nam ev tes, ev tes, ev tes. Ua aib tsuag tsuag ua. Tsis pub ev tes koj yog tim dhau. Nam, nam, aib koj tsis tau laib, aib koj tsis, tshuav cov liab liab, tshuav cov liab liab kom tsis muaj 2000. Ev tes twb yog, ev tes twb yog me txhob khib khib lawm. Ev tes twb yog. Ces noj nej cov txiv, noj nej cov txiv, aib noj txiv tso. Lawv, nej mas lom zem dhau. Lawv, nej noj txeej tiag tiag li lauj. Puas xav xeem ntxiv os? Nej na, puas xav noj ntxiv os? Puas xav noj ntxiv? Xav noj ntxiv ces phua ntxiv. Lug muab riam los phua ib leeg ib nplais ntxiv, phua kom loj thiaj txaub tau rau lawv. Kuv me koj puas noj? yuav, lawv tej no ces yuav khees khas zaum ob, yuav sib xeem noj zaum ob. Tso twj ywm rau hauv, ib pliag yuav sib xeem lawm. Pab no sib xeem haib tiag li lauj. Mej paub noj kiag. Ib tsis muaj mov mam li peb yuav. Lawm, thib no ces Thib no ces yog nej khees tes thib ob puas yog? Thib no tsis pub khib laiv yam thib pas tas lawm. Thib no na, thib no tsis pub nti pov tseg, kom tsij nqos zoo zoo noj zoo zoo lawm xwb. Txhob noj ceev ceev noj na mas. Ces noj maj mam, thib no ces kom tsij kaus kom du lug, tsis pub seem ib qho liab li. Kav liam tsis txhob xav luag. Npaj ev tes. Tsis noj na khib lawm. Tsis noj khib lawm. Npaj ev tes. Nej puas tau txhij? Tub las nplais mas ntxim qab kawg nkaus. Nej puas tau txhij? Noj xuas tes lawm na mam noj thiab. Ib, xuas tes, maj mam noj xuas tes kho, xuas qhov ncauj kho xwb. Tsis noj xuas tes, leej twg khib lawm twg tsis laib nyiaj. Ob, peb, npaj. Maj mam noj. Maj mam noj, maj mam noj. Tsis noj ceev ceev, pab no mas haib tiag tiag li lauj, sib xeem noj. Maj mam noj tsis dab yeej dab. Niag ntawd khib lawm. Ntawd vau, nws kho, vau mam li xuas tes kho. Es tes twb yws nraum dab qaum, pab no haib tiag tiag. Tsis noj xuas tes. Ua li yeej li os. Nej tsis noj lawm no. Txhob txiv peb daim tub lawm, txav los pem no, txav los pem no, muab koj daim nqa los pem no. Ani koj noj rooj nrog. Kuv tus xeeb ntxwv yeej. Lawv tsis tsuj sib xeem, nej cov nram nej leej twg yeej thib ob lawm. Aib paub zaum, aib paub zaum. Koj yeej, kuv tus lam yeej thib ib. Ob, Ntxawm koj yeej thib ob sav, koj daim tag. Tsuag tsuag xeem ze nej pab nej leej twg yog tus yeej. Tub Las yeej thib ob lawm, xwm tsuag tsuag. Xwm tsuag tsuag xwm. Tub Las noj tas. Nej puas tau tso? Noj tag es ntsej muag cuag li ntxuav muag xwb. Pab no noj es sib xeem dib mas haib tiag li lauj. Li ntawd cov niam cov txiv thiab ib tsoom saib sawv daws, peb los, kuv cov lam lawv los sib xeem noj dib seb leej twg yog tus yeej. Es kuv tus xeeb ntxwv yog tau tus thib ib na, kuv tus xeeb ntxwv yog tus no, nws tau thib ib, nws tau phav nyiaj, aib saib koj phav nyiaj saum. Muab nthuav coj los saib. Nws laib. Li li ntawd cov niam cov txiv thiab ib tsoom saib sawv daws, txawm peb los ua qhov twg tsis yog thiab yuam kev los los zam txim pub thiab peb ho los lom zem thiab peb mam li sib ntsib dua lawm daim khiv txuas ntxiv tom ntej no na. Sawv daws nyob zoo.